Rhino, ku London, ku Guinness, ku Monwer, ku Monwer. Lɔɔr akäc rïm, lɔɔr akäc riɛl, ke cïn diëën na kuany thïn, aŋuɛ̈n lɔɔr, ke miɛt en ŋic cï en nyiëë. Aköl ku lɔɔr agɔŋ baŋ wël ku lɔɔr. Somebody call me, guys, so that shut my show down. Back, back, back. Akuny Dudu. Wek aca mɔ̈th. Nyanun Abiëm, what's up, man? Long time. Yes, awiëc ba rɔt gɔl ruɔ̈k Nyanut, awiëc ba rɔt ruɔ̈k before coronavirus. Yes. Because yan Deŋ Nyadeŋ an nhiaar arëët apɛi. Ku tuany cït kën, e tuany maan apɛi dït. Arin tuany apiɛth, bï ya nɔ̈k, cïmën kek tuany tuany ëbɛ̈n, cïmën yï cancer, eh? Ayï HIV, you know, the other bad tuany, e yï nɔ̈k yï mit piɔ̈u, ba la club yic, Ba la bäär yic, ba la cam amiëthduön wën, amiëthduön wën piɛth, eh? Ba la strip club. Bï yïn ka la nyɔ̈ɔ̈r thok ëthïn, you know, ku ba ja bɛ thok yï mit piɔ̈u. Ka tuany kënë ye lueel de lɔn, ben këriëëc ëbën kuat anything good, en ë wïc bï luɔi shut down. Ku acï looi. Ayï cath apath ya, aliu, alueel ka wïc bï ja nɔ̈k baai paanu. Ku acïn, that yïn bï ja dhiau, rin aca piŋ lë ŋɛk ama lë yen, lë ka cï guac thar ka yï ja dhiau. Ku yïn cï la ba raan, you know, ba cak dɔm cin, ba duut cin. Ayï e të cïn ë dɔm, ka yïn e duut cin, wala yen raan wën cï këdäŋ dɔm cancer. Tuany kën, e jɔk en ya lueel ka cï bɛ̈n. Ku aa ja thiëëc la wën ë Nhialic en ke cɔl Jethu. Eeŋö ja ye bɛ̈n gɔ̈ɔ̈u? Kë ja ye bɛ̈n gɔ̈ɔ̈u, wek luɔikë këdäŋ luɔikë share. Kë ja ye bɛ̈n gɔ̈ɔ̈u ku cï ja bɛ̈n, en ë dhaman jɔ wek wïc kï kën, en ë Jesus, wën Nhialic. Arin acie tuany cu bɛ lë. Eh? Wɛ̈t cï këdäŋ ŋaac ade, toilet paper. Wɛ̈t cïn kan käl, eh? Bï käl dhɛn condom thuk, acaŋ. Arin nyïn ka diäk condom wään ayeke ɣɔɔc, aye 8.99, ye almost $10. Ku alïp ba tuɔp, eh? You know, toilet paper, ke tuɔp alïp ba ke yök, you know, $6. Yen a ja kaŋ käl bï ja ka lip. Ka yɛn ya lueel wään la yen ë tuany kën, ka tɛk dɛ̈t ë diɔ̈ɔ̈r en ë wïc bï dhiëth apɛi, ka ba lueth. Acie ya lueth. Aya lueel wään ku luɛɛl yen la tuany kën la kë cï rɔt ya looi thïn. Tiŋ cï ben dhiëth a triple, wala ba cuk ben dhiëth a twin this time, that mean ka yïn cï ben dhiëth a twin, ku yïn cï ben dhiëth a triple. Kɛ tïŋ. Arin wo muɔc wo, acïn tënë wo bɛ la thïn. Ye ku ba la tënë luɔi ku lɔ bɛ̈n. Aye weekend ka yen ka. E tök thëëi ku tök nhiäk duur ku tök akɔ̈l ciɛlic. Eh? A dek töŋ ca kɔl nɔm ka yïn, ka, I don't think le ba ke kɔl nïïm ka diäk ëbën. Ke lueth, acï bɛ̈ny ë Kenya acï gɔɔc caal aɣeer wën ku lueel ayen, ala diäär la ka la 6 month, 6 month, ka cïn kë ben rɔt looi, nothing going on. Eh? Ke wek diäär mën wek bï bɛn a virgin again. 6 month. Hey. Ku yen ka këde kë thuɔɔu wo muɔc ye kënë ku maan. Acuk gam le yes. Aguɔ gɔk gam, you know. Ca lɛ̈k nyan paan Lual, ca lueel a yes, you know. 6 month kiɛn ke aba, you know, tawal, you know. A lë ba ke duni. Arin Tuany cït kën, acie tuany ca kan yök. Arin tuany apiɛth, you know, ku ba piɔ̈u miɛt. Lakin tuany cie yïn cɔl yï mit piɔ̈u, acie tuany kën. Ku yen ë can ë jal lɛ̈k kɔc ku luɛɛl, we Muɔnyjäŋda, we thän jɔ kɔc laaŋ social media, o, yïn a yɔɔl, ku yïn a peth, deŋ nya deŋ muɔny, ku yïn Catan, ku jɔn a kë riëëc ëbën. No, it's time for us to do something right now. Coronavirus kën, you know, whether buk wil, wala buk cam, wala, you know, buk rɔ̈ɔ̈k. This shit gotta go. It's too much. Mïth right now, ya jamana, mïthkiɛ̈. And I know that a mïth raan ëbën, you know. They don't know what going on, you know. Jarkan ca yan diäk a lëbë ke dek, you know, a one day. Cereal ye la ku dɔm ku luŋ thaani rip, you know, ku yor kɔ, you know, cam raan abak ku wɛɛn thïn ëtɛ̈ɛ̈n. Yɛn wään can la thuk kën, ë just ë 24 toilet paper kën en acul abɛ roll dɛn dït kën. But they were playing with it. Ka tïŋ, especially wën yen thiin de 4 years old cɔl Deŋ kën, athuɛɛc yen. Aye dɔm kë la bï jal, aka ye ja dɔm kë la jɔl bï ja kut nɔm thïn dha tɔk rak acie ra luɔi flush. Ca tïŋ kë ca looi wën we Muɔnyjäŋ, you gotta put economic into this. Aca ke bɛ̈ɛ̈i be wën kënë cï döŋ thïn bäth, aye 21. Guɔ lek acï thök, ënë 21, wok aa dhorou baai, mïth kadhic, ku jɔn a wok tiɛŋdiɛ̈ wok aa dhorou. Ee raan ke diäk, ke diäk, raan bï këde la thöl, eh? Ënë wën yen thiin nyɔɔt kën, aca lueel ba käku, ba ke guɔ la thöl, ka yïn aba miɔɔc cin ë birik. Aba miɔɔc cin ë birik kë la ku luɛɛl yen ë kudu kakën, man baai. Yes. Arin bï ya yen kɔn ë thar lɔɔk, ku bï ŋic lɔn adäk ade kë wën loi rɔt. This shit is getting real. It's getting real. Muɔnyjäŋ, I'm telling you guys, kakë atɛɛt ke cït ke pan, but you need to get it right. You need to get it right. Baai pan ye. Pan en cath ɛn, këdäŋ ë rɛ̈ɛ̈r ɛn thïn, eh? Yen adek yic kënë dɛ̈t ë cɔl ke silver bullet, ë kɔc lui shooting thïn. Ku ayeke dhɛ̈ŋ, ayeke ɣaac thïn. Thun ye alui thïn. Before adhɛ̈ŋ kadhic wala dhɛ̈ŋ kaŋuan kek ayeke ɣaac a week. Ade kë wiëc ba lɛ̈k we Muɔnyjäŋ. But right now, they sell 200, 200 gun a day. That mean the shit is, yeah, something popping. Ku acak tïŋ en kawaja, acï kun, acï jɔt bën, cï rɔt looi ke en alɔ̈ɔ̈l. Kën dhie alɔ̈ɔ̈l acï winter bɛ̈n, ka cïn ke kun dhëëth, you know, ku bï dhëëth piny, en ee kë cï kawaja looi mathiin nyɔɔt kën. Ku ade cin dhaŋ ëbën. Kë ca tac ëmën, kë ca tac, je rändiɛ tɛ̈n. Jöŋde piac dhiëth wään. Dhiëth mïth kadhoŋuan, ka tïŋ. Ku acïn raan le bï jöŋ ɣɔɔc mathiin nyɔɔt kën. Raan le bï jöŋ ɣɔɔc mathiin aliu, because aŋic, you know, jöŋ dhäät ku jɔn aa yï kek yï riëc, ku jɔn aa yï pïn, ku jɔn aa yï bɛ̈t, kek acï coronavirus, kek acie bɛ̈ɛ̈i. But if të la lui rɛ̈n awot bïn, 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 we Muɔnyjäŋ, ku piɛŋkë ala deŋ nya deŋ ala ka liu, ke wocde, yen ë këdäŋ, yen ë can thoth. Arin ba yiëk jɔk kaarou bäth, you know, acïn të dɛ̈t, arin jöŋdiɛ wään, amär, ka tïŋ, amär, nyan yen thiin cɔl Lily wään, amär, lakin ë ŋiɛc, adek China dɛ̈t tɔ̈u, you know, a couple block away, I know, yen acie dhial cuet, you know. Shit are getting real. Lɔɔr thuk, wiëc rɔt Mataria, wiëc rɔt Wujiɛɛr. Lɔɔr thuk, wiëc rɔt Ruth, ayï Jajara, ku jɔn aa yen ade gïŋdan kën ëbën, you know, ku tɔ̈ ke baai, man baai. Aya lɛ̈k ë jur kiɛn ke mathiin nyɔɔt kën, ka yek luel, "Daddy, you know, this is just a flower, you know, it look like a door." Guɔ it look like a door, të la në min, ka we bï bɛ̈n, we bï yan a duany, ba ka yan kan a luel massage, you know. Arin kën ë cɔl aka yï ca wala yï cereal kuɔn ke guac mok aca ke bɛn tïŋ, you know, because they never see struggle. Kën ë cɔl ke struggle acï ŋic. The shit are getting real. Don't waste your time and don't think that, oh, Deng Nyadeng talking shit, you know. Acie yen. Kua ye mony wën nɔm lac dɔm, ka yï wic rat 24 ku kaarou, you know, ku ë ja lööm ëtök, du ke bɛ lööm ke diäk, you know, yïn ben tik bɛn ë tɔn nɔm, you know, acie yen. Cal jɔ tik jɔl jɔ koom, because when it come to disaster like this, that when ë cï ë diäär ë ke ja bɛ̈ɛ̈r thïn ë kakë. Tïn ë diäär ë ke ja a bɛ̈ɛ̈r thïn ë kakë when it come to cooking. So yala, lakë, I'm not lying. Cie wɛ̈tdiɛ̈. Ku bɛ thiëëc yɛn më Deŋ Nyadeŋ, eeŋö mukku bä yic, ku acie yen, piny acï riääk, kalas, piny cï riääk. Ku wiëc ba looi ë raan cɔl Garaŋ Anyiɛth, en ba wïc cök, rin bï röök dhätë ku pan South Sudan. Rin acï Nhialic cï yath maac wään kek aka dek. So, yala, kɔc kɔ̈k ni. Ë ya gɔ̈i. Ë ya gɔ̈i. Ke cɔl yïn raan ka yï thou, ku lueel yïn yïn lät. Aja tïŋ ë social media yic tën. Ɛn Deŋ Nyadeŋ, I love myself. Raan nhiaar acie yɛn aliu. There's no way. Le ba la, ba raan la, ba bɛ la läät, ke ayök, you know. Tiɛŋdiɛ̈ ca du puɔl wën. Ca du puɔl today. Aguth en kawaja arak bï lec duö tuɛk, you know. Rin ɛn cï la bɛk adu kɛn Chinese yic, you know, ba la wïc arec thïn, ba la wïc atuur. Kɛ tïŋ. Atïŋ ja lɛ̈k en, ja lɛ̈k en, rin të kënë ye cɔl ake Hong Kong. Gua lɛ̈k en, ɛn cï la Hong Kong. Ei, kawaja aguth akɛ̈t kan tïŋ acï gɔ̈th kɛ. Akɛ̈t kan tïŋ acï gɔ̈th kɛ. Almost bï a lui divorce today. Shit are getting real. A wek, wek cï rip rip tɛ̈n, wek, wek cï rip rip tɛ̈n. Bï wek kɔc, no. Trust me. Yɛn, aya lueel ë Nhialic. Ku ë nhiaar pinydɛn cï cak. Ka cïn këdït wën loi rɔt, tuany ë bɛ̈n ku bï jäl. Lakin tuany kënë ë very scary. But the one thing ë man apɛi dït, ë wɛ̈t mïthkiɛ̈n thii koorkë. Ku ë wɛ̈t mïth kɔc kɔ̈k cï mën mïthkun ke kor. Lakin aye nɔm diëër kɛn a Deŋ Nyadeŋ. Ka can cath thïn wään yï lɔŋ Pakök. Akaja. Kaja aca kan cuet ɛn, ɛn Deŋ Nyadeŋ. Ka tïŋ, ka can cath thïn, acie ka ke ɣaac ade, you know, ka kɛn ke ke bï kɔc bɛ luui. Lakin a mïth thii ke. Mïth thii rin acï raan ku cï nin, a pääc 5 o'clock in the morning. 5 o'clock ka raan akët anyin liep, ku ë thaan en bɛɛr. Ɛn kët kan cam a 5 o'clock. Ɛn ala lui 6 o'clock, but ɛn kët kan cam a 5 o'clock. Akɔckë, kek aya Nhialic lɔ̈ŋ, ku luɛl yïn yï Nhialic. Ku ee yïn nhiaar piny nɔm. Eh? Këduön ca cak piny nɔm. Ka ca la tuany kën, ca la jäl, ca la tëdɛn lɛn thïn. Get rid of it. Arin kënë ayök lip wo jal lo baar wei mën, wo yï Deŋ Nyadeŋ. Aköl bï wek piŋ ala liquor store, ala ka cï ja thiöök thok. Ayï social media wek cï wo bɛn tïŋ thïn. Wo bï cök ja määr, ben tai tai wään luel Deŋ Akɔn. Huh? Wo bï cök ja määr tai tai wek cï wo bɛn tïŋ thïn. Arin, aka cït kak. Akënë ë lueel abaai la ka mit. Ba ja yök mën en adɛk määu. Ka cï ja luɔi fire tënë luɔi. Ku yen kan alëu ba jal a rɔm weekend kek your boys. Ba jal a rɔm weekend, rin ago raan nɛt cök cï bɛ̈n kek 15 pack, ku jɔn a 24 pack, ku ja ke dek. Tënë yïn raan awën cïn gïric. Lakin ee kënë a jɔ yök ëtɛ̈ɛ̈n ka cï ja näk cin. Ka cït kënë dhie a thuɛɛc aweer, ë? Ku cï ja näk cin dabac ciec, ku näk yï cin dabac bec, ku dabac jon, kakë akuc diäär ke, ka ŋic yïn cï liɔk kalath. Ka cï të dɛ̈t bɛn gut. Yen ë tëde kakën, tënë yïn adɛk määu, ku yïn cï nɔm jaap, ku yïn ja tït ë weekend, ë? Amuɔ̈n ë tïŋ kën arëk, ë? Ë yï bɛn dɔm aɣaar nɔm. Ë yï dɔm aɣaar nɔm. Ee kënë atëëk, kë la ba tëëk, wala ku jɔ kadhan mɔ ba tïŋ. Ka ye tïŋ cï tɔ̈ baai paanu, ba tïŋ maraya, ye bɛ tïŋ maraya ariany nyin. Yeth bɛn lueel yïn la cie yïn kën. Aba yeth bɛn a ciet acï lui. La tit ba dhuk jabic, la tit ba ɣɔc yïn, acie të ca tïŋ. So mɔ̈u ade ka cït this in a dhaman mɔ̈u kën. When it come to crisis, wën cït kak, in a dhaman mɔ̈u. This time you need to, ku ba dek. Cɔk a yïn tik ya du moc ben thiëëc, lɔɔr thuuk tënë yïn tiŋ wën de piɔ̈u, walai ku wïc six pack, you know, ku mat keek, këdäŋ, budget dui, ba ke bɛ̈ɛ̈i tënë monydu. Luel wun mïth, yïn kan cïn të wën ee yïn bɛ̈n la thïn. Atuany kën acï ya tuany wën, but acïn ŋö. Nhialic aŋöt bï wo kuɔny. Kɛ tïŋ. Ka yen ka de tei më ka cak abɛ̈ɛ̈i la ka tɛ̈ tɛ̈n. Atïŋ. Ayen ë tïŋ moc abï rɔt ja jɔt kön kön këlë. You know? Abï kɔ̈k bä la cɔk piny basement yic, you know, ku abï, you know, bï backyard bï gɔl alooi. He don't care that bï coronavirus bï la bɛk aye wum. So the man have to die in his own backyard. Madulit nɔm ciɛr kam der ciɛth. You know, Muɔnyjäŋ, wek a miet tuɔth because the shit is real. Huh? The shit is real. That ka tiŋ kën. Ka tiŋ kën acie tiŋ lëu bï lac dɔk. Acie lëu bï lac dɔk a tiŋ cït kë. Adiäär cït kë, acï keek a lac dɔk. Atiŋ wën gɔl athïn, ku cïn ke walwal athïn. Ku cïn ke madida, ku cïn ke ciɛɛc athïn. Yani tiŋ kën. Ee tiŋ ë muɔc ye mɔ̈k nɔm piny. Amën ë lueel, walai, muɔc ka cï ya thiëëk. Oh, walai, muɔc ë thiëëk diäär, tiŋ ë muɔc mɔ̈k nɔm piny. Wo röör, wo ka wïc kë wën wo mɔ̈k nïïm piny. Acie wet ë tök. Aya kë lueel ke wet en wo mɔ̈k nïïm piny. Cie wet en wo mɔ̈k nïïm piny. Ayï rap, alëu bï wo mɔ̈k nïïm piny. Ka tïŋ, tiŋ wën ë rak ŋiɛc tueet, ka tïŋ, ba rɔt a guiir tamam, ë muɔc ë mɔ̈k nɔm piny. Abï muɔc abï cuk thiëk ë tiŋ dɛ̈t. So wëlkë alɛ̈k wek tuany yic thïn. Because acïn të dɛ̈t le kɔc thïn, wok aja nyuc ɣööt yiic, buk jal a wonën, ku jɔku Nhialic, jɔku cɔɔl. Ka tïŋ, but ee yen ë kakë. Ee yen. Nhialic atɔ̈ thïn. Arin Nhialic acï tak wään bï piny nɔm bï rac. Eh? Go gɔ̈k, go lueel la ka yen la ka cï kë cït kënë cï ben tak. So tuany kën, ee tuany wïc wo Nhialic ku bï bɛ̈n bï kɔ̈ɔ̈c thïn, ku aŋöt abï piath. But awïc bï kɔc röt ja tïŋ adït. Arin pathuɔ̈ɔ̈dië kawajat, kë loikë, kɔckë, aa kɔc peei. I'm telling you guys, they scare me. Pathuɔ̈ɔ̈dië aca luɔi scare. Rin të cï ke dhaŋ, të cï ke ke ɣaac thïn, ku kɔckë dhaŋ ayek looi cï man ë tɔɔi. You know? Ayek looi cï man ë tɔɔi. People need to be careful. You know, ba wënu ba ya riit thok adik, you know, ku rɛ̈ɛ̈r baai kek your family. Ka tïŋ we Muɔnyjäŋ. Monica Deng, yïn ca mɔ̈ɔ̈th tiŋ dït ë Tuic Mayardit. Apigo, Granny, yïn ca mɔ̈ɔ̈th mami. Ajamana, we Muɔnyjäŋ tɛ̈ tueŋ ku Muɔnyjäŋ tɛ̈ cien, I love you guys all. It don't mean just aca just two people or whatever aca ke cɔɔr rin. Ke just because wek aca ke muɔ̈th ëbën. Molen, alat yïn aca muɔ̈th. Yɛn, ka ke ka wën luɛɛl ke. Ku luk we mal, wek aca dɔk. Acie wɛ̈t cïn en kënë ŋɛk rac piɔ̈u. Aka ku wën tɛt ke keek social media yic ke. Acï kɔc nïïm bɛ̈n bei ku tɔ̈ kɔc apiath yic, ka bï bɛ lök teet. A part of ka piɛth. Kɛ tïŋ, ku acie part aka wën ë kärac. A raan ë tïŋ ë jäl mathiin bï raan nɛt bï la nɔ̈k. Yïn ë jäl ka yï de nɔm baai paanu. Acïn nɔm baai ka yïn cï raan la nɔ̈k. Acï kuɔ̈m ɣöt ka yïn cï raan dɛ̈t cï lë ba yï nɔ̈k. So kë loi rɛt mathiin nyɔɔt kën, yen loi rɛt, ku akuc kɔc juëc, ë because yan, awïc America, the way they doing it right now, because kënë cï out of control. So kë riëëc bën mën acï luɔi shut down, yï bar, yï strip club. Yï strip club. Ë ŋa yen ye luɔi shut down? Pan Aguec. Ë ŋa yen ye luɔi shut down? Because kën akë piŋ ala ka bal, yen ë ba yen ë guiir. Ade kɔc kɔ̈k a tïŋ të kën mën thïn ke lat ë social media ku kë riëëc ëbën. I'm telling you. Acïn pan le bï piath America akë tïŋ mën deben, deben. Abal en muk en. Ku kën cɔl bal ë muɔny jäŋ en ye kuöc nyaai. Ë muɔny jäŋ en ye kuöc nyaai kɛ tïŋ. A part of business. Kek a business cɔl lui booming, you know. Bal acie ku ba ya tɔc kek röör, you know. A nyïïr ë wën a very attractive, you know. Ba ke yök mathiin, hoodies, you know, strip club, ba ke yök restaurant yic, raan a lui eye contact, raan a loi ŋö, kɛ të tïŋ. Mony ë wën cï nɔm akɔ̈l looi tɛ̈n, eh? Abal cï Deŋ Nyadeŋ, ka wo, ka luel yen restaurant kën yïn bï ya la cam thïn every week. You know how much is that shit cost? $70. So $70 ba ya la cam thïn every week. Ke kam en cï dɔm bei ya thar month. Akën, yen ë ba, yen ë lu, ba de kën, ye kɔc kua, ye kuɔc lo. A ye kɔc këdäŋ tɛ̈n mathiin nyɔɔt kënë mën. Ayï diɔ̈ɔ̈r Sudanese mën, aye tïŋ acï yath, ai, walai, naked picture, naked picture, ku aguëc, ku ŋö, ku riëëc ëbën, aja jam guɔ̈p. Ku wään bï wok tïŋ. Eh? Wään bï wok America tïŋ wo yï Deŋ Nyadeŋ. Yan, for example, ya lo, rin aba bɛn la lo another motherfucker. Ka ba bɛn ba problem la Deŋ Nyadeŋ ka cï la social media wën, ku yen en a lɛ̈t kɔc and everything. But any idiot, any idiot try to follow me. Ka de cin ku bai, ka yïn in ŋic, yïn in a dead meat. Arin wään bï wok America atëkën. Yani kënë cɔl ke këdäŋ kën, këdäŋ cɔl ŋö? What do you call it? Këdäŋ dɛn. I'm not, I want to say it in a good way. Huh? You know, acie porno. Kɛtï, ka like porno, but acie yen. But this isn't kën wään ee yïn lui, ee kënë tɔ̈u cïmën en a book. Huh? Like ee tɔ̈u cïmën a book. Ku adek yï naked picture and everything. Yïn cie ca bɛn wïc telephone to go and talk to somebody. Magazine, magazine kuan kë. Naked picture, nude picture kuan kë. Wan bï wok ka wo young, wo yï Deŋ Nyadeŋ at that age, we 17. Huh? Wok aa lac ku bär ku yic. Acie mathiin nyɔɔt kën. You know, at that time we were bad boy. Huh? Magazine wään kën, ee kën ee, yan ee yïn ee yök, yan ba yic la dhok wek yen, ba ja nyuc, ba ja döt. Ee kën yïn rɔt duö wiëc nadharat, you know, ku ba döt ëdï. Eeŋö kën? Acuk bɛ thöl, wään la kek la ka e ɣaac wei gas station. Na lui right now, cïmën toilet paper along a coronavirus kën. It ran out. A part of business. So ayak nyïïrkun, ku diäärkun, ku yak ke ja lui bullying like that. You know that kënë acie kërac kën. Acie kërac. Ade këdɛn nen cie cɔl akac piɔ̈u, huh? Bï manh baai paanden, because ade mony dɛ̈t, mony röör kɔ̈k. Raan dɛ̈t ja jam ku luel kënë ma. Arin tik ë koor nɔm, nyan ë tik koor nɔm. Huh? La kënë ma, kënë wala ca kan tïŋ. Wala ca kan tïŋ ya nyin na tuɔ̈c yɛn guɔ̈p, you know. La ka yɛn, you know. No, ala an cï bï pïïr, an cï bï nin. Ala le piɔ̈u cuɔl ka tuc yïn. Acïn dɛ̈t. Akën ee kërac ëkën. Ee kë lëu bïn a luɔi bullying ke. Cie kërac. Arin because arin akɛ̈r kan tïŋ guɔ̈p, ka ca jal a tïŋ guɔ̈p. Ë mafruud ba nhiaar. Luɔi kudu keep, you know, kue yïn rak kuany. Ka cït ka, acie ka lëu bï kɔc ala a social media yic, abï kɔc la thɔ̈ɔ̈r keek. Awek cï diɔ̈ɔ̈r mën, aca ke kuɔɔr guɔ̈p. Thank you, Makɔndït. Huh? Diäär mën aca ke kuɔɔr gup. Aku kën ake piŋ ala ke yen, ala ke jiɛk off. Eh? Pan America atëkë. Ayï Donald Trump. Eke nhiɛɛr America apɛi. Eke tɛ̈ rimic baai tïn. Arin dɛ̈t acï tik të cïn la tïn luɔi, you know. Kɛ tïŋ. Ka yï luk piɔ̈u miɛt, kɛ tïŋ. Ku ba nyin luk cuɔl baai yïn ë tök. Akën, e yï pɛ̈n dhät tök, arin ago cuk kör, ba cuk luc cït ik. So kak cït kak, yes. Adek thura duɔ̈n ë wën tɔ̈ thïn, ku jɔ tïŋ këya, ka lëu ba piɔ̈u lɔ miɛt. And you good to go. Raan de këde. Thuŋ raan nɛ̈t du yïn ra wel thïn, ba la lueel ke thuŋdu. Kë cɔl Akuɔl ake tïŋ kën. Akuɔl ë diamond. Ë big business. Yathke wenïïm. Ë big business Akuɔl ë diamond. Ku ayakë gɔl tïŋ mën. Ɣɔɔc ë wok, ɣɔɔc wok muɔc. Kën ë kat mën bï la 500 wen. Akën dhät tök, you know, atem ë röl, awɛ̈t ë tik. Ku kën anäk awɛ̈t ë tik. Ë diamond. So, duɔ̈kkë ku nyaai, duɔ̈kkë ku nyaai, ë kën akë tïŋ. Bï ya yen ë tɔŋ, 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 social media, bï ya yen ë kën ë jal looi. Wok ë kën ë coronavirus en kɛ̈ɛ̈c wo thïn. I'm scared. An Deŋ Nyadeŋ, an cie kën thal anyut, lakin nhiankiɛ̈ aca ke waan ciëën. Acïn kë cï kawaja ke cï waan thuk we baai aliu. A thuk ke cïk jɔt yic ëbën, cïk dhɛ̈ɛ̈th baai ëbën. Ku ajɔ ɣööc ë dhɛ̈ŋ. Lɔn ye kek lueel that, you know, pïu abï ke teem, wala karba abï teem, wala cam, wala ŋö bï rɔt looi, I don't even know. Eh? And that why I say, I'm scared. Acï riɔ̈ɔ̈k ku cï Nhialic du të cïn en ë cɔɔl ke wɛ̈tdu yïn ë tök. So a tem pïu, eh? Du bï tem pïu, ka kɔc bï ya la pakana tënë. Ku acie pan ë kɔc wec pakanat thïn. Ka kɔc bï cam tënë. So this is scary. So acak röök ka cït kak, ku luɛlkï ade kakuɔn cak yök bï wek kek a lɔt social media ka ke lɛ̈k wek. Kak Junub Sudan, lök ke päl ke kek. Ayak tïŋ Uncle Kidit kek Riek Machar, aka kök muɔ̈ɔ̈th këlë, you know, kek a dal, they don't even, you know, these people, they having a good time. Politician South Sudan, mïth baai, we kɔc social media, nyaai ke röt ke cök. Acït kɔc cï kan thou, bï la rɔm, you know, ku jɔkï la bɛ̈n, you know. Nyaai ke röt thïn, ku ë raan ë pïïrde nɔmde ë tïŋ. Wek aa dɔk Muɔnyjäŋ. Mälkë, mälkë ëbɛ̈n, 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 ëbɛ̈n. Ku ë pïïrdu tëkën en ë tïŋ. Ku ade ke guth, të dek en ke guth, ka ba lɔ dhuɔ̈k. But please, please, rɔ̈ɔ̈k. Lɔn adek amänh bï bɛ̈n kën, buk bɛ luɔi make it thïn. Wala pɛ̈i kɔ̈k kadiäk buk luɔi make it thïn. Aca piŋ school acï ke luɔi suspended for next year. You guys believe that? Pan yï cɔl California acï luɔi shut down today. Luɔi shut down. The whole city acï luɔi shut down. Shit is getting real. We Muɔnyjäŋ. Huh? Ka thiic atɔ̈ mïthiin, kënë piŋ la ke yï Walgreens, Walgreens right now aye lui wään këdäŋ, I mean, e lui to 10 or 12 o'clock. Right now, ë thiök këdäŋ 6 o'clock. CVS ë thiök 6 o'clock. Walmart aye lui 24 hours wään, ku Walmart mïthiin nyɔɔt kënë ë thiök këdäŋ mïthiin, ë thiök 6 o'clock. Cäk tïŋ kën, cäk tïŋ kë loi rat, we Muɔnyjäŋ. Don't you guys see that? Cäk tïŋ. Because kënë America, kënë ke cït kën ke looi, ayek tïŋ that keek a lot of people kɔc juëc, ke kɔc col acï nïïm jam. Ku ala pïïr ku le e nyiɛɛc like this, ke muɔny bï lɛk bï ya lueel yen ka dhoŋ baai pan ka wac, you know, bï la lööm thïn riɛl këdɛn wën wïc. Thok ka moc yïn, näk yïn. Kënë cï rɔt looi pan cɔl China, akënë nyuɔ̈th wek akɛ̈t ke tïŋ. You guys did not see it. Rin kɔc acï thou, acï cɔk, acï ke nɔ̈k. Ku aye dhɔ̈l yic këlë, aye dhɔ̈l yic. And when it get worse, këriëëc ëbën acï bɛ luɔi shut down. Ku jɔl wek ke military, en bï ja bɛ̈n, you know, bï këdäŋ, bï cam bï ja bɛ baai paanu. You believe that? En ee kënë cï rɔt looi, but acï wïc bï nyuɔɔth because people will go crazy. Kɔc kɔ̈k aa gɔl gɔl nɔ̈k, you know, and there will be a lot, a lot, a lot of life. That what happened. En ee kë cï rɔt looi kakën. We Muɔnyjäŋ. Ku we ŋö we cï rip social media ka we lɛɛr röt. Ka thii simple. Among tɛ̈ yathar, mut tɛ̈ yathar, you know, whatever, you got nothing to do because, yes, mur ku cul. What the fuck? You wasting your time. Dhaman ë looi kën 4 hours, 6 hours, ka yï jam, ali bala ka thuk, arara bara la wiec, cuɔl duɔ̈n ë jajara and something. Wiec rat, këdäŋ thin, retina thin nyɔɔt. Wiec rat retina thin. Ka tïŋ? Do that, luɔi kë we Muɔnyjäŋ. Call your family back home and buɔc keke telephone ma mën wään ëköl and tear, aŋot ke jɔt, ku aŋot bï jɔt agut ala nhiak, aŋot bï jɔt, ba lɛ̈k en, yɛn an cï thök. I have to tell her. Tell your family. Kën ë disaster kën. Cï min a lot of you guys, ade family in Kenya, ade family in Uganda, in Kampala, all over East Africa. Wek ade family thïn. Ku ala looi, la ka looi shut down. If they shut down all the job, eh? Where can you be able to get some money to send back home, you know, ba bill baai paanu ba ka la piɛɛr piny? Ku jɔn a kɔc Africa tïtui, actually the same thing, cï min ke the government of America talking about, you know, because rin ala këriëëc bï luɔi shut down, You know, ka yï mortgage, everything abï lui freeze. Aliu të tui Africa, they're not gonna do that. Yeah, especially in Kenya. So kën, ayak wïc, you know, ku ba wänïm thɔ̈ɔ̈ŋ adik. Thɔ̈ɔ̈ŋ ke wänïm adik. Ku ade dɛ̈t saba saba. Ë rɔt jɔt kek mɔu, eh? Akïr ë thok gɔɔk, ayï kun wään köl tɛ̈ ye lic. Kënë last week tɛ̈ ye lic. Wala acï nyin yen ëbën, ku jɔl a live dhuaak, dhuaak, dhuaak. What the fuck? Huh? Come on. We need to grow up. Mɔu, ee kënë smart people. Huh? Mɔu, acie kën, you know, acie kën abɛ̈l. Because rin aya bɛ̈l ke ŋö wiëc mɔu, because bï bɛ dhuɔl wei. Stop that. Stop that. Ba kaku ba kek a teet ke mɔu en bïn kek a teet. Stop it. So when people see you on live, ka yïn ja cɔɔl, yïn ja cɔɔl, kɔc ke a idiot, man, for real. Malke, something that you cannot handle. Eh? Ya na Deŋ Nyadeŋ mëthiin raan ca lëu ba nɔ̈k, eh? Acï lëu ba jɔt. Because rin a cɔk alɔn cï, ka, I will never, you know. Akë mɔu yiëk raan wën lëu bɛ tek, ku acï kɔc jam ke lë, ka cï wɛ̈tde, ka cï, you know, come on. This is so sad. Yɛn, kë wïc ba lɛ̈k week tɛ̈n kïn, we Muɔnyjäŋ. I love Muɔnyjäŋ. I'm proud to be Muɔnyjäŋ. I will die Muɔnyjäŋ. Even ba cak la pan Nhialic wadäŋ, kɛn abï la baai pan Nhialic ke Muɔnyjäŋ. Okay? I'm telling you guys. Kën ɛn worry, I worry about mïthkuan thii wën tɔ̈ kek wook. I worry about responsibility wën tɔ̈ kek wook. Cïmën kek kɔc wën cï family ken, diäär ken, ku mär ken, pi Kenya, ku tënou. This disaster kën, ku looi rɔt, ka bï ya too hard. We are living paycheck by paycheck. Huh? Guys, bï raan bï ca bɛ lui two job, you living paycheck by paycheck. So, ë kɔckë, I pray, ya luel Nhialic wä, eh? Nhialic Madhɔl, tuany kën, ca la tëde len thïn. Because those people who offer their life to work two jobs is because they want to support their family, not because they love it. Eh? Acie just because wën nhiɛɛr kek en. Eeŋa cie guöp rɛm? That why. So ayeku röök, wok tɛ̈ tïŋ ku röökku ke Nhialic alëu bï wo piŋ röt. Röökku, ku wok ka wo Muɔnyjäŋ, we diɔ̈ɔ̈r, diäär, rɔ̈ɔ̈kë. Röökku buk Nhialic buk cɔɔl bï tɛk ke wën geer ei. Arin mën wään en bï wok pan cɔl Western world, wok ayeku lueel wok, wok acï Nhialic acï wo lɔc. Eh? Nhialic acï wo lɔc, en bï wok baai pan Western tën. Lakin ja ba jɔ bɛn bɛ riääk ke. Ë luel Nhialic ë luk ke kɔc, ka cï arin anɛk ɛn ëköl cït ëköl, en ë tuany cɔl coronavirus, ɛn kɛn ɛn aluk wo Nhialic. Aluɛl takade, takade ba nyaai. Huh? Arin ë ke ŋuɛ̈n ba thou ma lɔ̈ɔ̈m. Rin a ja jäl ba wɛ̈ɛ̈t dït cït kën ba ja teem kɔ̈u. Ka cie mafrud bï ya tuany cït kën en lëu ba bɛn nyaai. Tuany wën yï nɔ̈k, en yï pɛ̈n ka wën piɛth. Apën yï ba la cath ë cääric. Apën yï ba la daai ë kura. Eh? Apën yïn ba la tëduɔ̈n dɛ̈t bïn piɔ̈u la miɛt thïn. Apën yï ba la strip club. Eh? Yan, ë tuany cït kën, bï yïn a gäl wei ka piɛth yic, ku jɔ lueel ë yen lë ka. Ëbɛ̈n bï cak bɛn a ye datu ka, ye datu ka lëu bï yiëk more credit than this fucking coronavirus. Ye a yï cancer. Because they let you do whatever you wanna do. But coronavirus keep you in the house. Keep you in the house, ba tik ba ja döt nyin, ja ke wec nyin döt. Ku yïn ka yïn cï riɔ̈ɔ̈c moc, ku cï kaŋ riɔ̈ɔ̈c ke la, malath acie rat jɔt. Ee nhiaan en kaŋ kat bï bɛ̈n yï teŋ tɛ̈n, acie rat jɔt en, a cɔk bɛ̈n wiëc, bï ca bɛ̈n wiëc këdäŋ ala ke theet, you know, bï yup ë leŋ, ka malath acï rat jɔt. So we in the house for nothing. Wok acï guɔ̈r nïïm wët, ku acïn kë wën looi rɔt. Cï we bäk Muɔnyjäŋ. So, wek, rɔɔkë, raan ëbën ade guɔ̈p Nhialicde. Rɔɔkë bï tuany kën ba mook dhuk tënë bï yen thïn. Arin e tuany, you know, acï kɔc kuɔɔr nyin. Cï kɔc kuɔɔr nyin. Yes. Atem ba lɔ e true. Ayï kë wan cï kac, ala yen la ka la family de name, ku awïc bï bɛ la bɛ̈n tëkën acï tɛɛm ɣer. Ka tïŋ ë tuany, yan e yï guɔ̈r nɔm aɣer. E yï guɔ̈r nɔm anyway, you know. Acie tuany. Ke kɔc dhätö, ke kɔc. Cɔk a tik en cï bɛ la cath. Të cï tik të cïn bɛ la cath aɣeer dhätök, you know, ka yïn yï göth. E moc en ben la cath, you know, ka yïn yï göth. Ka tïŋ. Yan, e tuany wën rac. Ɛn la këdäŋ wën, and I don't know why I did it. Yan, ɛn ca lueel wën, ca lueel mention that ɛn cï la wën, ɛn cï la Hong Kong. Dukan ɛn Chinese, ë kɔc ɣööc thïn, rec. Ka tïŋ. Yan, acie wum duöt ëbën, en China, you know. Yan, ɛn cï thar bɛ la nyut, yan, ye piɔ̈n lueel, ala yïn la dhuɔ̈k aciël. Ka tïŋ. A wën, yan, ɛn ca piɔ̈ɔ̈c ja bɛ riɛl, because ɛn ë muɔny Tuic Mayardit. Ɛn ca piɔ̈ɔ̈c ja bɛ, rɛk ba piny yök, lɔn can ë ŋuet. Ka tïŋ. Guɔ yök lɔn can piny ŋuet, ɛn cï thar bɛ la nyut, because acie wum duöt ëbën en ë China, you know, kua jal, you know. Guɔ le damn. Eh? So, yan wën can ë bɛ lɛ̈k, ba ja lɛ̈k Jessica, you know, yan acie kë ril ta tïŋ. Kawaja aya bɛn tïŋ rak en nhiëm ye bɛn dɔm bï muk ye nöm këlë, you know. Eh? Huh? You asshole, you asshole, you know, yan ja ciet ku bäi bath ku bän mɔŋ ya cin kën. Atïŋ go yan, aca yök ya lɔn can këdäŋ lui. Lɔn dek en wuɔc ca looi. But atuurkiɛn wën aca ka ke bɛ luɔi barbecue aɣeer. Ka tïŋ bï tol bï wɛt ya guɔ̈p and everything. And I hope rin a de kën cï rɔt looi ka ca tuɔɔl ya guɔ̈p dhätök, you know. Atïŋ. Ku ya ɛn cï ciɛl wïc wä, rin ciɛl wïc ë Nhialic. Aca lueel aciɛl wïc wä. Kɔc ke arɛɛc apiɔ̈u, baden, ɛn bï kɛɛk wo kɔc juëc. Because, yan cɔl wïc wä, na de kë ca tɔ̈ kan cök, aloi wï ya, na de kë ca jat, aloi wï ya, tuany kën, acu be lëu. Eh? Acie tuany awën ben e lëu. Ka tïŋ. Ayï wo yï Deŋ Nyadeŋ acie kë ben pït pït, kë ben lëu, aliu. Aya lɛ̈k kawaja mën, ya lueel Jessica. Thon ë kɔc nɔ̈k together. Ë ya thon wën cï ɣöt cïn kɔc wiëk nïïm. Wala ë raan wën cï bɛ̈n, you know, ku moc kɔc nïïm piny. Aye ja piŋ ka wek cɔɔl en aɣeer, ka ciɛɛl wei thoŋdun, ciɛɛl wei, eh? Athoŋ ë kawac. Ku alueel yen la wo bï wo thok bɛn a ciim, ja lueel, cieŋ wën bï raan tök kala, ku ben raan tök ben lök lök bɛ̈n. Eeŋö kɔc ke cök rɔk keya, you know? Kën dän diɛl. Aja boi gïn, e boi gïn, këdäŋ akuaŋ na, wä lueel Turkana. Arin Turkana wään ba thiëëc ala cï ŋö yen ka lueel ke boi gïn akuaŋ na. Aca, e jiath e rëër, rëër wën cïn ke tɔ̈ thïn. So wo muɔc wo cï ja nyuc baai bäth wo, you know. Acï lueel ë kɔc ka lɔŋ wedding ëmën, ayï, kɛ tïŋ, aca lueel wën la tuany kën, ë tuany guɔ̈p Catan apɛi dït. Ayï wedding, acï lueel dɛ tënë kɔc thiak röt, aa kɔc ka dhïc bäth kek aa wïc keek. Athil acɔk aa nyan ë bath, nyan ë bath en thiak, eh? Ka kë cɔl bath kën, ee kën ja bï ja ka, you know, ku jɔ bɛ tɔc piny bath, you know, ŋö ja ciët kën? Arin, ee tuany yï pɛ̈n miɛt piɔ̈u, aye pɛ̈n nïn ëbën. Ayï nhial ë tɛ̈ thiëëk nɔm ëmën abï rɔt koon, kɛ tïŋ. Arin aye kɔc ka dhïc ke bï ja tɛ̈ wedding yic, you know, because kë cɔl kën, ee dun ë Catan, kë wan ye thut, loser dɛn wan ye thut kën. Yen ye diɔ̈ɔ̈r, yen ye kaŋ luɔi invited. Loser dɛn wan ye thuk, yen ye thut, eh? Wala ë mony wään, you know, en cï miɔɔc thok, you know, ku jäth ku kɛt. Kën ye ja ka luɔi invite, rin ku bï mony de ja bɛ kac thok, bï ja nyuɔ̈th ke, ku jɔ cath ka cie kɔ̈k dɔny. Lɔn adɛ yen en nyan ë thïriny dït, dɛ̈t en këde ŋöt ë lui. Ka yen kën, yen ye tuany kën, yen ye kan tɛɛm wei. So, ë lip ya moor ku wuur, ku la wun nyan tui ku jɔn aa këdäŋ. Ai, ku aja kuc ku jɔn aa yen en abuna. Ee tuany ë Catan, Catan number one. Yes, Awöi Kuɔl Nyuɔɔn, akën ë cɔl kissing, kën ë cie bɛn lueel kën. Yes, ë lip bï piël, bï ja yath yï thok thɛŋ, ku jɔ thany ŋɛk thok tawali, you know, ku yala. Ŋuɛ̈m bï kɔc ke thaar ja amaŋ tawali, yen abï cɔk abɛn a kissing kën, acï riɛl. Atha kɔc acï a mïn thiin nyɔɔt kën kɔc a röt muɔ̈ɔ̈th, ë cök nïïm. So lɔŋ kissing, le bï kɔc ke thäär amaŋ, you know, ba tik amaŋ thar, you know, ku mɛŋ moc thar. I think yen abï dhial a kissing kakën, it is over. Ya, Marial Akec. So mɛn pïïc yïn ɛn, mɛn të wën yïn lɛ̈ɛ̈t ɛn, you know, a ŋuem til til kia. Ee luel de lɔn en ba ni lat or whatever, I'm here for something. Kɛ tïŋ. I love you too, man, but en yïn kuc wël apɛi dït. So ee luel ca ka ku ca ke kueen mɛn të wën. Du rɔt lo ba lu maar tën Deŋ Nyadeŋ Mɔny. You know me very well. So anyway, we Muɔnyjäŋ, yɛn, yen ë kën wiëc ba bɛ lɛ̈k wek, and I hope we cï dɔl too. I like that sometime. 'Cause aköl lɛ̈t an ë nɔm dɔm too. An ë cie tɛ̈n dɛ̈t dä tök. You know, köl lɛ̈t an ë nɔm dɔm kɔ̈k cien kɔ̈k. But when I have a good time, köl yɛn dɛ̈k an good time though. And I know that I make you guys happy, and I like that. Kɛ tïŋ, ba we tïŋ we dal and people come and laughing, you know. Anhiar kë cït kën, Nhialic kek week, you guys go take care for the family. Ku rɔ̈ɔ̈k raan ëbën. Kɛ tïŋ, rööku, we Muɔnyjäŋ, rööku. We have to pray. Okay, we have to pray. Some people say that, oh, this virus is not actually will affected wo South Sudanese, you know, or wo black people. Kɛ tïŋ. What, I don't know what the fuck you smoking, but, you know, let me tell you this. Ku aca lueel köl wään. Any virus cï bɛ̈n, ku anɛk kawaja, ku acï we näk we kɔc col, ka tuany dɛ̈t loi ke la nhiäk. Bï we nɔ̈k, näŋ rac apɛi dït. Week dhätök awïc week bï ya wek kɔn thou dhätök, ku jɔkï lɔ thou akär. So put that in your mind. So this virus for us all, kë wïc bï ya cɔɔl, ë Nhialic, en wïc bï ya cɔɔl, and then, you know, acï Nhialic ku, you know, ku cï piɛn cin piny, ka cïn të wën bɛ luɔi yen. But we have to take care for the kid. I know that it kind of hard, you know, along mïth, mïth thiike, you know, especially, Anything you do, everything akuany, you know, yɛth athok, ku alooi dë, ë Nhialic yen bï ke ja luɔi gaat ken, ka tïŋ. But wo kɔc dït them ku wo cïn a waak, you know, use hand sanitize, you know, I know hand sanitize that ka cï thök thuk, but you use hot water and soap, ka tïŋ. So them ku buk looi ken we Muɔnyjäŋ, ku jiɛɛm ku kɔc wën tɔ̈ baai, you know, ku lɔŋ a Kenya that ka cï la thïn, ku yen ka ken that ala Juba. So kën abuk looi ben ka tïŋ. Nhialic kek week, and I love you guys all. Peace. 'Cause de kɔc pic ɛn mɛn të wën, I wanna check this out.